Rimchaksoa sakantikon ia angni channel-ona. Indakgimin ripengrang, da·o na·simang thumbnail nikbaengnok, Asi Malja versus Garo Blood, Garo Blood versus Asi Malja kal·engane. Indakgiminade angade kal·ja. Iamangni kal·ao anga spectate dake donga. Indakgiminade ripengrang, na·simang iano kal·ao bilongen kal·arang ga·suaha. Namnikgenchimode na·simang video-ko like ka·atbo aro share ka·atbo, subscribe ka·atbo. Aro na·simangna agangimin gita manderangni channel-ko anga link on·atenga, na·simang namnikgenchimode subscribe ka·atchakatebo. Na·simang namnikgenchim ong·ode ne. Indakgiminade ripengrang, angade phone namjaha, indaken angade kal·narangba free ong·jaenga, net-rangba namja, iarangni a·selo kal·arangkoba dontongenga, aro video upload ka·na gitaba net-rang namjaenga, na·simangba uichakbo, maina an·ching A·chikrangde net-na bilongen kangal ne. Unigimin na·simang kema ka·aiboha. Indakgiminade ripengrang, da·o kal·enga, Brainy Sangma saksa sanjok, Garo Blood-nide gimikan sitokaha. Indakgimina da·o headshot cha·jok. Mosa Bhai ingipa goata headshot. Indakgiminade da·o Mosa Bhai re·angenga. Indakgiminade iano Asi Malja guild-ni na·simang donggenchimode comment ka·atbo. Iano maming nangrikgija kal·ani custom-o na·simangba uia. Aro na·songni kal·na aganani giminsa kal·aba kal·ani ine ne. Indakgiminade iano ripengrang, na·simang an·tangtangni kal·akoba niangbo, iano maming ong·gijani dongja, gimikan an·ching friend ong·e iano custom-ko kal·jok. Indakgimin na·simangkoba mitela kal·anina name kal·jokmo. Indakgiminade na·simang namnikgenchimode na·simangba re·baemina comment ka·e video-ko like ka·e donangpabo, share ka·e, subscribe ka·e donangpabo. Aro changgipinoba an·ching joka ong·ode kal·tena gita man·aigenmo. Bilongen kal·a, na·songni kal·a nama, bilongen nama. Asi Malja guild-ni bilongen kal·a nama bisong. First blood. Sijok, dakrikjok mo. Double kill. To, aniamang Brainy Sangma sanjok Garo Blood-nide. Aro chi Asi Malja guild-nide sakgittam dongpenga, Mosa Bhai, I am Millard ingipa dongpenga. Indakgiminade da·o 2 versus 2 sanjok, aniamang Brainy uchi Garo Blood-nide. Aro Millard ingipa saksa, uchi saksakode chenang ingipakon. FF. Oh, damage, headshot man·atahachim aniang, diba man·jajok. Da·o Brainy. Brainy Sangma saksa so·otjok, da·o saksa sanjok bisongnide. Brainy Sangmako man·jok knock ka·na, indakgimin da·o Millard ingipa. Kal·a bilongen nama, Asi Malja guild-ni, na·simang saobarade uiengen mo, bikoba. Aro saobanide Mosa ripeng ong·enaba donga. Indakgiminade kal·a bilongen nama Asi Malja guild-ni ne. Na·simang saobarang kal·na sikgenchim ong·ode, bisongon saoba friend ong·giparang kal·e nibo, friend list-o donggiparang mo. Kal·e nibo, ango hai na·simang kal·gen imin ango aganatgija, na·song an·tangtang kal·aibo. Kode kal·na sikgenchim ong·ode ango maiba ong·ja, na·song an·tangtang kal·aibo, kal·na sikgenchim ong·ode chingmangha kal·aibo ne. Gipin gipin kal·na sikode na·song gipin gipin ong·ode gipin na·song an·tangtang contact ka·bo, call ka·bo. Aro mai dakana, gipin guild-ming kal·na am·engana, angoha sing·atenga kal·na, dakgipa guild-ming kal·na am·engana, dakgipa YouTuber-ming kal·na am·engana. Na·song kal·na am·genchim ong·ode na·songan an·tangan joton ka·bo kal·na man·a gita ne. Chance, na·simang YouTuber mingsinggiparang kal·na sikgenchim ong·ode bisongni comment-chi re·angbo, YouTube channel comment-chi re·angbo. Bisongna comment ka·bo mo, name comment ka·bo, namgija dake comment ka·ode na·simangna reply ka·jawa saobarangde, name comment ka·bo, porena gitik gitik, na·songni comment-na reply ka·na on·a gitik gitik dakemina comment ka·bo na·songba namemina mo. Nangde gimik YouTuber-ni comment-de ka·chakaia. Anga an·tangba mitamnade comment reply ka·chakaia, basakobade nie dongaia ne. Degipa bang·batakon anga nie dongbata maina comment porena bang·a baita aro baita sakna comment ka·chake salgimiksa ong·aigen. Dikimate na·simang gimikni YouTuber gimikkon uichakmo na·songba. Garo Blood 45 da·o. Knock ong·na bang·jaengjok. Oh, Garo Blood 45 knock ong·ataha. Bimungan biwale dakgrikjok. Da·o Asim Azad guild-nide Millard, ian ga·sugipa saksa, Millard niba tangkuenga. Millard tangkuenga. Headshot cha·jok. Garo Brother 45 headshot cha·jok. Dikemle da·o Asim Azad-ni changgittam ong·aha. Garo Blood guild-nide changsasan ong·kuenga. Sawa amgen iano? Mosa bhai, oho, Aniangko headshot man·jok. Wow, kya baat hai. Mosa bhai headshot man·aha. Aniangko bilongen namjok. Aro molsong ga·sugipa dakgrikakon headshot cha·jok. Dikemle da·o Garo Blood 45-ba dakgrikenga. Roenga Garo Blood 45 jegitakoba siatjakon biko. Mosa bhaiko da·o diba an·tangtan knock ong·srangjok, sijok. Dikemle da·o Millard gipa dongpenga, Mosa bhai, Mosa bhai sakgni, Mosa bhai 1, Mosa bhai 2. Wow, kya baat hai, Garo Blood 1, Garo Blood 2, Garo Blood 3. Wow, kya baat hai. 1 1 1 dake sigipako. Dikemode ripengrang na·simang da·o video-ko da·o iako nikpang ong·ode na·simang tolgena. Garo Blood 1, mo, cha Garo Blood 1, Garo Blood 2-ni chingni guild-ike donaba. Na·simang ia number 1, number 2 dakgipako badia guild donchenga, hai, comment ka·atrim. Mai dakgipa guild 1, 2 ingipako jakkalbachenga? Saobarang ma·siama? Na·simang ong·gen, saobarang deninaba Garo Blood-an ong·gen ine chanchinaba donga. Haida iako na·simang comment ka·chatbo, iana skang dongama dongjama? Comment ka·atebo. Indakemode anga basakbada aro Garo Blood guild-ni gimin talatgen na·simang. Abade, mo, gimikni gimin anga talatgen, Garo Blood-ni gimin anga on·tisa talatgen na·simangna. Nalni video-rango talate ra·atna mo. First blood. Dikemode Garo Blood-de changsasa man·kuenga. Millard guild-de, oh, Asim Alja guild-de changbri ong·aha. Double kill. Dikemode da·o Garo Blood-rang changgni ong·piljok, bisong man·aha da·o changsa. Asim Aljani changbri ong·aha. Aniang dakgrikenga. Aniangko damage on·atengjok. Ki·sang mikkang. Oh, ino sakgni knock ka·jok, Garo Blood 30. Garo Blood 30 sakgni knock ka·ade. Double kill. Dikemode da·o bisongchini sakgni sanjok Millard ming Chenang FF inggipa. Dikemode da·o dakgrikenga. Bisong sakgni tikse dakgrikenga. Millard inggipa, oho, ma·bakode gojok, Chenang bako gojok, da·o Millard saksa sanjok Asim Alja guild-nide. Bia saksan bia global ong·koni ong·katna man·jaenga. Global-ni ong·katna man·jaengade bia. Ace. Oh, Garo Blood 30 headshot gojok bikoba. Iaba ace ha gua. Dike da·o dakgriktengaha, hanggaro. Aniang Garo Blood 30 bisong rikenga, aro Garo Blood 45. Headshot-na rikatamkon man·jakon bia. Dike knock ka·taijok da·o saksa Asim Aljani Chenang ingipako. Dike da·o, oh, saksako knock ka·taijok, Garo Blood 30 headshot. Matchotjok point. Bisongde da·ode changbri, changbri ong·jok. 4, 4 point ong·aha. Kal·alangde bilongen ga·suenga. Ong·jok da·o. Ai, headshot man·ajok Garo Blood 45. Di siama siatjakon siatja gangrangatja. Nombokatjakon. Oh, Garo Blood 45 chagrongjok. Knock ka·jok saksa Garo Blood 40, damage. Global round ka·emina beda gogenok. Uamanaha kill confirm ka·jok. Aniang Garo Blood 30 headshot man·takon. Aro headshot man·ajokde Aniang. Saksa sanjok da·o. Oh, man·aha. Da·o changbonga ong·jok Garo Blood-ni Asim Aljanide changbri ong·kuenga. Da·siode bisongan batachim da·ode bisong changsa bisongna batangskajok Asim Aljana. Aniangko knock ka·jok. Brainy Sangma revive ka·enga Aniangko. First blood. Millard gojok, Garo Blood 30-ko. Garo Blood 45-ba saksa gojok Chena ingipako. Oh, Brainy Sangma, damage, damage, damage. Ai, knock ka·jok Brainy Sangma, silpile. Damage ong·a gnang. Bia Uchis Garo Blood-nikoba saksa so·otajok aro ia Asi Maljanikoba saksa so·otajok. Sang apsan grikaenga, uchiko so·otode uchikoba saksa so·otenga. Dikemode kal·arangde bilsienga. Brainy-ko knock ka·jok. Oh, Millard. Brainy-kode knock ka·o, bisong 1 versus 1. Ayo. Sokbaenga de, angonaba. Miss call alert sokbaenga. Aniang 1 versus 1 da·o dakgrikgen. Wai. Aniang 1 versus 1 da·o dakgrikgen. Oh, silpile guetjok Aniang. Da·o Garo Blood changdok ong·aha, Asi Malja guild-nide changsasan, changbrihan man·dikkuenga da·o mitingde, da·siode bisong batachim dibada changbri, changdok da·o, Garo Blood guild-de match point ong·aha, da·o iano amjokode amjok, booyah man·aha aro match-rang matchotaigenok. Dike namkuja ong·ode na·simang kal·ako niaibo. Aro dakmiting na·simang video-ko like ka·atbone, saobar like ka·kuja ong·genchimode video-ko nie dongramaigija like ka·atbo. Aniang rikenga gona. Wai knock ong·na bang·jajokchim Aniang. Global chin dore skiller dongparangde global an·na nanga gapdoe tarkin. Head man·jan diba matchotjok inon Garo Blood an amaha, Asi Malja guild-ko na·simangkoba mitela. Ino kal·a ga·sujok, ino Garo Blood 13 kill batakon. Bia dasakoba sak bata. Sak 13-koba Garo Blood 30 sakantiko mitela. Bye bye.